Wel, gyfeillion, croeso i Awduron dan glo. Yn y sesiwn hon, dan nawdd Wales PEN Cymru, dyn ni am roi sylw i nifer o awduron sydd dan glo ar hyn o bryd, neu wedi bod tan yn ddiweddar. A dyn ni am glywed enghreifftiau o'i gwaith nhw, a thrwy hynny, dyn ni am ddathlu rhyddid menegiant. Gair yn gyntaf am Wales PEN Cymru, rhag ofn nad ydych chi wedi dod ar yn traws ni o blaen, a dyma'r tro cyntaf. Mae Wales PEN Cymru yn un o 145 o ganolfanna pen mewn dros 100 o wledydd ar draws y byd. Mae'n gysylltiedig â pen ryngwladol, prif lais llenyddiaeth ledled y byd, a nod pen yn syml ydy hybu llenyddiaeth ac amddiffyn rhyddid menegiant. Mae pen yn ymgyrchu ar ran sgwenwyr o bob cwr o'r byd sydd yn cael ei herlyd, i carcharu, i poenydio neu sydd yn diodda o ymosodiadau oherwydd ei gwaith sgwennu. A dyna, wrth gwrs, ddi profiad yr awduron dyn ni'n mynd i cael cyfle i glywed peth o'i gwaith yn ystod y sesiwn hon. Os liciach chi ymuno â PEN Cymru, mae croeso i chi wneud hynny, a bydd dolen yn ymddangos ar ddiwedd y sesiwn yma gyda manylion ar sut i wneud hynny. Ac os bysach chi licio cefnogi gwaith PEN Cymru yn ymarferol drwy sgwennu at awdur sydd yn y carchar, wel, bydd manylion am hynny nes ymlaen yn ogystal. Ond pwy ydy'r awduron yma dan glo? Da ni am gyflwyno at eich sylw chi heno. Wel, dyma nhw. Yn gyntaf, Nedim Türfent. Newyddiadurwr Cwrdaidd ydy Nedim, ac mae hefyd yn barddoni. Mi gafodd ei garcharu gan yr awdurdodau Twrcaidd yn 2016. A Rhys Iorwerth fydd yn cyflwyno cerdd o waith Nedim. Yn ail, mae Ilhan Comak, sydd hefyd yn fardd Cwrdaidd ac hefyd wedi bod dan glo yn Twrci, ond ers 1994, pan oedd o dal yn fyfyriwr. Mae o bellach yn 48 oed. Caryl Bryn fydd yn cyflwyno cerdd o waith Ilhan, ac hynny i gyfeiliant telyn gan Stella Musker-Turner. Bydda i yn cyflwyno cerdd o waith Varavara Rao, bardd sy'n sgwennu yn iaith Telugu, sef un o ieithoedd is-gyfandir India. Mae Varavara Rao yn ei 80au ac mae wedi bod mewn ac allan o'r carchar ers y 1970au, ac mae'n newydd cael mechniaeth o'r carchar oherwydd Covid. Yn bedwerydd yw gynnon ni Stella Nyanzi, bardd ac academydd o Uganda, a gafodd ei restio gyntaf yn 2017 am sarhau ar lywydd y wlad. Ac mae wedi bod mewn ac allan o carchar tan llynedd yn sgil hynny. A bydd rhaid iddi ffoi i Kenya ar ddechrau y flwyddyn hon am fod yr awdurdodau yn Uganda yn parhau i'w herlyd hi. Judith Musker-Turner fydd yn cyflwyno cerdd o'i gwaith hitha. Ac yn ola, bardd o'r Aifft, Galal el Behairy, sydd yn y carchar ers 2018 oherwydd cyfrannu at gân oedd yn sarhau'r fyddin. Iwan Rhys fydd yn cyflwyno peth o'i waith ynta. Felly dyna'r drefn. Mi fydd pob bardd o Gymru yn ei dro, neu yn ei thro, yn cyflwyno yn deud ychydig mwy wrthyn ni am eu bardd nhw, a y bardd maen nhw wedi gyfieithu neu chyfieithu, a wedyn cyflwyno y cyfieithiad o'i gwaith nhw. Ac yn y rhan fwyaf o achosion, wrth gwrs, dyma fydd y tro cyntaf i waith y beirdd dan sylw gael ei glwad yn Gymraeg. Wel, ystedwch nôl felly, mi gawn ni sgleinio ychydig o leini gobeithio ar ambell gornel tywyll sydd yn ein byd ni i gofio ac i gefnogi awduron o sawl gwlad sy'n diodda, dim ond am iddyn nhw'n feiddio deud i deud. Y cyntaf i'r llwyfan rithiol heno, felly, yw Rhys Iorwerth. Rhys yw awdur y nofel Aberman Draw, ac fo, wrth gwrs, oedd enillydd cadar Eisteddfod Genedlaethol Cymru nôl yn Wrecsam yn 2011. Ac mae Rhys am gyflwyno cerdd o waith Nedim Türfent. Diolch, Ifor.
ella cychwynnau efo jyst mymryn o gefndir gwleidyddol ehangach, sef y gwrthdaro rhwng awdurdodau Twrci a'r Cwrdiaid, y ne-ddwyrain Twrci ar hyn o bryd. Ardal di hon ar y cyfan sy'n ardal gwrdaidd. A 6 blynedd yn ôl, mi ddoth y broses heddwch oedd wedi bodoli yna, ddoth honno i ben, mi chwalodd y cytundeb oedd wedi bod rhwng y plaid y gweithwyr yn Cwrdistan a'r awdurdodau Twrci. A ers hynny, mae yna filoedd wedi cael eu lladd a'i hanafu o achos y gwrthdaro yma. Ac yn y cyfnod yma, mae diwylliant y Cwrdiaid eu hiaith nhw di bod o dan ormes mawr. Mae yna ddwsina o newyddiadurwyr Cwrdaidd, a hyd yn oed newyddiadurwyr nad ydyn nhw'n Gwrdaidd, ond sy'n gweithio i asantaethau sy'n ochri efo'r Cwrdiaid wedi cael eu carcharu, a felly hefyd ymgyrchwyr dros heddwch. A mae o'n adlewyrchiad yn y bon o broblem ehangach yn Nhwrci i gyd o ran rhyddid mynegiant. So dyna ni'r cefndir gwleidyddol. O ran Nedim Türfent ei hun, wel, gohebydd oedd o i asiantaeth newyddion, a mi gafodd o'i arestio nôl yng Ngwanwyn 2016, so 5 mlynedd yn ôl bellach, ar ôl sgwennu, yr oll oedd o wedi wneud, oedd o wedi sgwennu am weithgareddau byddin Twrci yn y rhan honno o'r wlad, yn yr ardal gwrdaidd. Croniclo cofnodi, dyna'n unig oedd o wedi wneud, ond mi gafodd o'i gyhuddo gan yr awdurdodau o fod yn aelod o sefydliad terfysgol ac o lodeunu propaganda terfysgol. Mae'r unig beth oedd o'n wneud oedd cyflawni swydd fel newyddiadurwr a cyhoeddi stori nad oedd Llywodraeth Twrci yn y bon am iddi weld gola dydd. Wedyn, am y 2 flynedd gyntaf ar ôl i arestio fo, mi dreuliodd o y cyfnod hwnnw mewn cell yn llwyr ar ei ben ei hun, a solitary confinement, maen nhw'n ei alw fo. Dim teledu, dim radio, dim llyfrau, dim papurau newydd, dim yw dim. Yn ôl y Cenhedloedd Unedig, y math o amoda sy'n gyfystyr ag artaith. Pan ddoth yr achos llys yn y pen draw, o hwnnw yn llawn pethau amheus, hynny di, o'r 20 tyst oedd yr awdurdodau wedi eu trefnu, mi ddaru 19 dynnu tystiolaeth yn ôl yn ddiweddarach gan ddeud bod nhw wedi cael eu harteithio i wneud y datganiadau hynny. Gweitha hynny gyd, mae o dal yn y carchar ar ôl dedfryd o 9 mlynedd, oedd hynny jyst cyn Dolig 2017. Mae yna apeliadau di methu. Mae yna apel ar y gweill, dwi'n meddwl, ond dyma fo un o'r awduron penna mae PEN International yn ei cefnogi ac yn ymgyrchu drostyn nhw. A wedyn yn y cyfamsar, mae Nedim, tra bod o'n y carchar, mae wedi bod yn treulio dipyn o amser yn sgwennu barddoniaeth. A dyma gerdd, un o'r cerddi mae wedi sgwennu tra mae yn y carchar. Cerdd yn taro tant, achos mae sôn mae hi am y gysylltiadau rhwng dyn a'r tir, neu dyn a byd natur, a mae'n neud am y ffordd eitha emosiynol mewn ffordd. Dwi'n meddwl bod yna chydig bach o gyfeiriadau gwleidyddol, mae yna ddelweddau gwleidyddol, ond i fi yn bersonol, yr gobaith yma sy'n suo yn y gerdd, dyna oedd yn mynd am ryd i. Ac i feddwl bod o wedi sgwennu y gerdd yma, cerdd obeithiol am berthynas dyn a natur, a hynny tra bod o dan glo, mae creu argraff fawr yna. Wedyn, y teitl dwi wedi rhoi ar y gerdd ydy Gad i dy galon. Dy galon di ydy'r ddaear a'i thanwydd, mae ei gwythiennau yn y pridd. Gad iddi hi fel nant y mynydd, ffrwythloni'r rhos a'r ddol a'r ffridd. A gad i heilioni ei lli hi o hyd, eto adfywio ein darn o fyd. Gad i dy galon fynd a chodi hwyliau'r ffermwr a'r gwerinwr draw, a'r gweithwyr ar y ffordd sy'n torri llwybr o hyd trwy ddagrau'r glaw. A gad i dy galon a'r adar man, greu ei huniad mewn curiad can. Gad iddi hi roi lloches i'r morgryg ar lawr sy'n cyd-dynnu i gyrraedd y nod. Gad iddi fwrw haul ar farug a rhoi i'r gwyfynod achos i fod. Gad i dy galon greu croth sy'n dal ein byw a'i wefr rhwng pob wal. A gad i dy galon fod mor wir a'r dŵr mwy a croew gwydrog clir.
yn hanes hon mae einioes hir. Diolch yn fawr iawn, Rhys. Wel, dyn ni am aros yn y byd cwrdaidd rwan, ac yn anffodus, dyn ni'n aros hefyd yng ngharchardai Twrci hefyd, wrth i ni droi yn sylw at Ilhan Comak. Pan oedd Ilhan Comak yn 22 oed, mi gafodd ei gyhuddo o gyna tân mewn coedwig fel gweithred o gefnogaeth i blaid gweithwyr Cwrdistan, plaid oedd wedi ei gwahardd. Ar ôl gael ei arteithio am 4 diwrnod ar 15, mi nath o gyffesu. Surprise, surprise. Ac mi gafodd ei ddedfrydu yn gyntaf i farwolaeth cyn i'r dedfryd yna gael ei newid yn ddedfryd o garchar am oes. Ac felly mae wedi bod yn y carchar ers 1994, 7 mlynedd ar 20. Ac yn ystod y cyfnod yna, mae wedi llunio 8 casgliad o gerddi, ac wrth gwrs mae yna ymgyrch fawr, reit uchel i broffail i dynnu sylw at yr anghyfiawnder yma ac i geisio i ryddhau. Yn mis Mawrth eleni fel rhan o'r ymgyrch yna, i ddathlu ben blwydd o'n 48 oed, trefnwyd noson o ddarlleniadau o'i waith a cyfieithiadau o'i waith mewn sawl iaith, gan gynnwys y cyfieithiad hwn o'i gerdd Pethau sydd ddim yma gan Caryl Bryn. Wrth gwrs mae Caryl yn adnabyddus i ni fel enillydd gwobr llyfr y flwyddyn am ei chasgliad gyntaf o gerddi. Hwn ydy'r llais tybad, a hynny yn y flwyddyn llynedd, ynddo? Ac mae'n cyflwyno ei chyfieithiad o gerdd Ilhan i gyfeiliant y delanores Stella Musker-Turner o'r grŵp Cawn. A dyma nhw. Triwantiaid i ddymchwel y deml. Teml oer a geiriau mico yn ysu am gynhesrwydd i woleuo. Ac a ddaw i'r lysiau o ganol y cerrig, bu'n llwch dan fy ngwadnau pan oeddwn o blentyn. Ac ogla'r byrym ar blawd i lenwi fy ffroena a chreu calon gynnes o gragen gnawd. A chaf i glywed a welon cain yn pitran o batrwm blodeuog ffrogia sy'n cribo'r oriau drwy gwallia yn creu bloda anfeidrol o ddrain. A chaf i anfodloni nad oes terfyn i'r wydbren wrth ogleuo'r hanes yn y gwair. A chaf i eto wylio'r fflama wrth iddynt wywo, gan fodloni ar beidio i ail cynna. Ac a fi glywed yr hod yn troi a'i deimlo'n fwy na threigl, amser a gweld y lleiad yn dawnsio. Dawnsio i guriad y sgamder diwrnod arall o pob diwrnod arall. A pha wener gath yn gadael ôl ei dal, cyn i'r llenni sgwibo ôl y dydd i'r tad, ymysg y lludw. Ac a fi weld yr haul, dim ond gweld yr haul. Diolch yn fawr i Caryl a diolch yn fawr i Shelley.
Wel, mi nawn ni droi yn sylw rwan at is-gyfandir yr India. Ac mae'n bleser gen i gyflwyno y bardd Telugu Varavara Rao. Mae Varavara Rao yn 80 oed, ac mae wedi bod mewn ag allan o'r carchar yn yr India ers y 1970au. Mae wedi pledio achos gwerinwyr i rambarth o'r India ac wedi ymgyrchu o blaid cyfiawnder cymdeithasol ar hyd i oes. Ac mae wedi cael ei garcharu oherwydd honiadau iddo fo gefnogi gwrthryfel yn erbyn Llywodraeth yn India. Mae Varavara Rao yn sgwennu yn iaith Telugu. Mae yna 82 o filiynau, mae'n debyg, o siaradwyr Telugu sy'n gwneud hi'n fwy na rhan fwyaf o ieithoedd Ewrop, ac yn wir ar ôl Hindi, Bengali a Marathi, dyna ydy y pedwaredd iaith frodorol fwyaf niferus i siaradwyr yn yr India. Ac mae'n debyg dyma un o'r ieithoedd sy'n tyfu gyflymau hefyd ymhlith y gymuned alltud Indiaidd yn Unol Daleithiau America. Wel, beth bynnag, yn 1988, pan oedd Varavara Rao yn y carchar eto, mi gafodd ei gomisiynu gan papur yr Indian Express i gyfrannu cyfres o golofna wythnosol yn deud ei brofiad yn y carchar. A dyna oedd cnywyllyn casgliad, mi gathon ni casgliad at ei gilydd wedyn mae'r cerddi a'r darna'r rhyddiaeth hynny wedi cael ei casglu ynghyd a'i cyhoeddi mewn cyfieithiad Saesneg fel Captive Imagination, ac mae'n gasgliad sydd wedi cael clod ar draws y byd. Mewn colofn ar ôl colofn, mae o'n cwyno mwy na dim mae'r peth gweitha am gael ei garcharu ydy'r effaith andwyol mae hynny'n cael ar ei ddychymyg o fel sgwennwr. Ond wrth ymdrechu i sgwennu i golofn wythnosol, mae'n llwyddo i oresgyn hynny tro ar ôl tro. Yn eironic, mae'n wrthbrofi i gosodiad ei hun. Yn y colofna hyn, mae'n dangos gymaint mae o'n ymwybodol o rythmau dyddiol y carchar. Mae'n dilyn y colomenod sy'n hedfan mewn ac allan o'i gell. Mae o'n aros ar ei draed trwy'r nos mwyn gwarchod dogn llefrith y carcharorion yn erbyn rhyw gath oedd yn trio dod mewn a dwyn i llefrith nhw. Mae hefyd yn ymhyfrydu mewn cael gweithio yng ngardd y carchar ac yn deud yn eironic mae plannu coedan mewn carchar ydy o bosib y weithred fwyaf anhunanol sydd, achos wedi'r cyfan pwy fydd yn dymuno aros yno mwyn gweld y goedan yn prifio ac yn dod i'w llawn dwf. Y bardd Gwyddeleg Gabriel Rosenstock ddaru nghyflwyno fi i waith Varavara Rao. Mae gen Gabriel ddiddordeb mowr yn sawl agwedd o ddiwylliant yr India. Ac mi ofynodd o i mi gyfieithu un o gerddi Varavara Rao i'r Gymraeg, a dyma hi. Cerdd sydd yn tanlinellu concern y bardd Telugu am ei gyd-ddyn ac hefyd am yr angen i ddeud y gwir am sefyllfa'r tlawd. Y gwir ydy enw'r gerdd. Y gwir na wneith chwys gweithiwr byth gyhoeddi. Y gwir na wneith ei stumog byth ei ddweud. Y gwir na wneith ei ddagra byth ddatgelu, na'i ddilo na'i llafur byth ei wneud. Tybed, alla'r inc sydd yn diferu o bin bardd, o beithio ei lefaru. Wel, i'r Affrica yr awn ni nesaf, ac i Uganda, a hynny yng nghwmni Judith Musker-Turner. Ar y gofn bod yr ei craff yn eich plith chi wedi sylwi fod ganddi enw tebyg iawn i'r delanores Shelley Musker-Turner, a glywson ni yn gynharach, wel, ie, da chi'n iawn. Ydyn, maen nhw'n chwiorydd. Mae Judith yn fardd ac yn arlunydd textilia o Firehorse yng Ngheredigion yn wreiddiol, ond mae'n byw bellach yn Nerwen Las ger Machynlleth. Mae'n aelod o griw cywion Cronogwen ac mae hefyd yn aelod o dîm talwrn y Gwynoliaid. Ac mae hi am gyflwyno cerdd o waith Stella Nyanzi.
Felly, na i ddechrau gan ddweud tipyn bach mwy am Dr Stella Nyanzi. Fel mae Ifor wedi deud yn barod, academydd, awdur ac ymgyrchydd ffeministaidd o Uganda yw hi. Cafodd ei hyfforddi fel anthropolegydd meddygol, a mae hi wedi cyhoeddi'n eang yn y byd academaidd, a'r bynciau sy'n perthyn i'r croesdoriadau rhwng diwylliant, iechyd, y gyfraith, rhyw a rhywioldeb. Mae hi'n awdur weithredol iawn ar gyfryngau cymdeithasol, lle mae hi'n rhoi sylwadau a dadleuon am ddigwyddiadau cymdeithasol a wleidyddol cyfoes, ac mae hi'n sgwennu barddoniaeth yn bennaf ar y cyfryngau cymdeithasol hefyd. Mae hi'n siarad allan am hawliau menywod a hawliau pobl lesbiaidd, hoyw, deurywiol, trawsrhyweddol a rhyngrywiol. Yn 2017, lansiodd hi prosiect Pads for Girls Uganda, oedd yn ymgyrch i godi arian i brynu a dosbarthu padiau mislif ar gyfer plant ysgol yn Uganda. Mae hi hefyd yn cael ei hynabod fel beirniad cyhoeddus ffyrnig o arlywydd Uganda, Iwan Rhys, ac fel rhywun sy'n ymarfer ancorteisi radicalaidd, sef strategaeth draddodiadol yn Uganda ar gyfer ansefydlogi pobl pwerus trwy ddefnyddio sarhad cyhoeddus. A dechreuodd y arfer yma fel ffurf o wrthwynebu gwrthdrefedigaethol. Felly, ar ôl cyhoeddi cerdd ar Facebook yn beirniadu yr arlywydd, Museveni, yn mis Medi 2018, cafodd Stella Nyanzi ei hyrestio a'i chael yn eog o aflonyddu seibr. Nid yna oedd y tro cyntaf iddi fod yn y carchar, oedd hi wedi carcharu yn 2017 am rhywbeth arall wnaeth hi deud am y arlywydd hefyd. Wnaeth hi treulio bron 15 mis yn y carchar, cyn cael ei rhyddhau y mis Chwefror 2020, a mi cyhoeddodd gyfrol o farddoniaeth o'r enw No Roses from My Mouth tra oedd hi yn y carchar. Yn 2020, gwobroiwyd a gwobr Oxfam Nofib PEN International ar gyfer rhyddid mynegiant oedd yn gydnabyddiaeth o'r gwaith mae hi wedi wneud dros benywod cymdeithas sifil ac wrth amddiffyn mynegiant rhydd. Mae'r wobr yma yn cael ei roi bob blwyddyn i awduron a newyddiadurwyr o gwmpas y byd i gydnabod eu cyfraniadau at fynegiant rhydd, gweithio'r perygl i'w bywydau eu hunain. Felly, gweithio'r cosbau a'r anghyfiawnder mae wedi dioddau, nid yw Stella Nyanzi wedi stopo codi llais. Ar hyn o bryd mae hi'n byw fel alltyd yn Kenya, ac yn ddiweddar mae hi wedi bod yn siarad allan am ymosodiad homophobaidd a laddodd 2 ffoadur mewn gwersyll ffoaduriaid yn Kenya. Y cerdd dwi wedi cyfieithu yw'r cerdd wnaeth hi sgwennu yn sarhau arlywydd Iorwerth yn 2018. Mae hefyd yn sôn am ei fam esiteri. Ac o'n i'n teimlo oedd yn bwysig i cyfieithu'r geiriau wnaeth cael hi yn y carchar yn y diwedd. Mae ei iaith hi yn gref iawn, ond mae hynny yn rhan o'r ancorteisi radicalaidd yma sy'n sef y ffordd traddodiadol yma o siarad allan yn erbyn pobl mewn pŵer. Felly dyma cerdd benblwydd. Iorwerth, maen nhw'n deud mai dy benblwydd oedd hi ddoe. Dyna ddiwrnod ofnadwy o drist. Hoffwn i fod y candida melynwyn drewllyd a choslyd sy'n crawni yn contes eteri wedi dyfygu i farwolaeth yn ystod genedigaeth. Wedi dyfygu yn yr un ffordd yr wyt ti'n ein mygu ni gyda gorthrwm, gostegiad a gormes. Iorwerth, maen nhw'n deud mai dy benblwydd oedd hi ddoe. Dyna ddiwrnod dychrynllyd o hyll. Hoffwn i fod y mwng lleog o gedor budur sydd wedi tyfu dros ffwffw anochedig esiteri gyd wedi dydagu adeg dy eni. Wedi dydagu yn yr un ffordd a'r tentaclau her o lygredd ddeheuaist a dyfriaist i'n heconomi gwaedlyd. Iorwerth, maen nhw'n deud mai dy benblwydd oedd hi ddoe. Dyna ddiwrnod cyfwglyd o ffiaidd. Hoffwn i fod y gôr acidig sy'n gorlifo trwy wain melltigedig esiteri
wedi llosgi dy ffetws yn y groth. Wedi dy losgi cymaint ag roi ti wedi crydu'r mwysoldeb a proffesiynoldeb i gyd allan o'n sefydliadau cyhoeddus yn Uganda. Iwery, maen nhw'n deud mai dy benblwydd oedd hi ddoe. Dyna ddiwrnod erchyll o ganseraidd. Hoffwn i fod rhedlif heintus brown bydr sy'n gorlifo yn siobet lac esoteri wedi dyfoddi di hyd at angau. Wedi dyfoddi morffiaidd ac yr roi ti wedi suddo a llofruddio breuddwydion ac ilchylgeisiau miliynau o bobl ifanc sy'n dyhoeni yn y môr mawr o ddiweithdra torfol a thangyflogaeth yn Uganda. Iwery, maen nhw'n deud mai dy benblwydd oedd hi ddoe. Dyna ddiwrnod wedi i'w wastraffu'n dramatig. Hoffwn i fod y groth wenwynedig sy'n eistedd ychydig uwchben clitoris sych esoteri wedi camesgor cyn pryd peth i'w daflu ar domen. Wedi camesgor cyn pryd fel yr athyrlaist cyn pryd unrhyw lun ar ddemocratiaeth, llywodraethu da a threfn y gyfraith. Iwery, maen nhw'n deud mai dy benblwydd oedd hi ddoe. Dyna ddiwrnod afiach o ddifri. Hoffwn i fod organau cenhedlu melltigedig esoteri wedi gwthio allan marw enedigaeth a'r swydus o wyrddlas. Dylet wedi marw adeg dy eni, yr unben tramgwyddus bydr i ti. Dylet wedi marw adeg dy eni, Yoweri Kaguta Museveni. Diolch yn fawr iawn. Diolch i ti, Judith. Wel, y bardd ola i'r llwyfan rheithiol heno yw Iwan Rhys, brodor o Borth y Rhyd yn Sir Gar, ond un sy'n byw bellach yng Nghanarfon. Fo ydi awdur eleni mewn englynion a'r nofel Y Bwrdd, ac mae o am yn cyflwyno ni i waith Galal el Behairy. Diolch Ifor. Oedd mynd ati i wneud y gwaith ymchwil a'r cyfieithu yma yn brofiad anghyfforddus, deud y gwir, a wrth gwrs mae'n un beth da, achos mae angen i gael yn ysgwyd i helpu ni sylweddoli pa mor ffodus ydyn ni yn rhan fach ni o'r byd fel beirdd, a bod yna lawer ddim yn cael cyfleoedd i ni'n cael ac mae'n sefyllfaoedd mor anodd wrth gwrs. Felly'r bardd dan sylw yw Galal el Behairy. I gael rhoi chydig o gefndiren weddol fyr i gael mynd mlaen i'r gerdd sy'n eitha hir. Bardd 30 oed yw Galal o'r Aifft. Mae'n sgwennu barddoniaeth, ond hefyd yn ei lot o sgwennu caneuon, geiriau ganeuon. A mae wedi sgwennu lot o ganeuon i gerddor a rapiwr Rami Esam sy'n byw yn alltyd o'r Aifft nawr am resymau tebyg. Gafodd Galal i arestio yn 2018 pan oedd ar fin cyhoeddi cyfrol o farddoniaeth The Finest Women on Earth. Oedd y cyhuddiadau ni erbyn yn ymwneud â chynnwys y gyfrol yma, y cerddi yn y gyfrol yma, a hefyd un gan benodol, can yr nhw Balaha, nath ysgrifennu y geiriau i Rami Esam. A benodol oedd yr awdurdodau yn honni bod y cerddi yn sarhau'r fyddin ac yn lledaenu newyddion anwyr ymysg nifer o honiadau eraill. Mae'n go glir bod Galal wedi cael ei arteithio am gyfnod a wedyn i ddedfrydu am 2 blynedd o garchar a'i ddirwyo, a mae e nawr yng ngharchar Tora yn yr Aifft. Ar ôl darllen tipyn o'i gerddi fe, mae wedi parhau i sgwennu lot o gerddi tra i fod yn y carchar ac am ei brofiadau yn y carchar. A un o'r cerddi yma nath yn haro i fwyaf, sef I Have a Date with Tomorrow. Mewn sawl ffordd mae'n gerdd annwyl chwaraeus, ond wedyn mae yna ar ieithwedd chwaraeus fyddech chi'n disgwyl rhwng cariadon sy'n edrych mlaen i gael det, ond wedyn yn amlwg mae themau ungol a reality'r sefyllfa dy trwodd yn galed wedyn. Felly dyma'r gerdd. Mae da fi ddet a gyfori. Mae da fi ddet a gyfori, ond dyma fi dan glo. Carwn i dy weld i yfori. Felly, wneud i ddod i'n ngweld i mewn breuddwyd. Di yfori ddim yn dod yfori.
ac mae nghalon ni'n gweidi. Rhwng coffi a sigaret, rhwng matres a barau dir, rhwng carchar a swyddog, rhwng eglurder a dryswch, rwy'n aros. Di waliau'r carchar ddim yn ei nabod ni. Welan nhw ddim o'r enaid. Dim ond ein gweld fel carchar orion, rhifau mewn rhes, yn byw ac yn marw mewn rhes. Y ni sy'n cael yn geni ac sy'n marw wrth aros. O ryddid, y bertaf o'r menywod, yr anoddaf o'r menywod, rwy'n ymbil arna ti, dere gyda fi ar dde dy fori, petai ond am un eiliad fach. Rho gamau newydd I mi, a chalon o ddir nad yw'n blino byth, a phobl sy'n byw heb ofn. Ac addewid newydd, addewid na chlywodd Clust o'r blaen. Nosweithiau sy'n llithro heibio fy nghariad. Wydde ti, yn y carchar hwn mae'r nosweithiau'n ddidrigaredd. Fy nghalon sy'n llithro'n y llif, fy enaid sy'n crynu, sy'n crino. Dyw amynedd ddim yn ddigon, wrth gwrs. Dyw e ddim yn iachau, nac yn rhinwedd chwaith. Rwyf yna I ffwrdd, a ni'n dau'n blino ar fod I ffwrdd. Mae'r wawr ma'n I rhaffu hi, ond dyw'r nos ddim yn twyllo. O garchar y tu hwnt I mi, o ochenaid dan glo, o garchar y tu mewn I mi. Mae dystafelloedd yn styfnig heb ddrysau. O ffrindiau a chariadon fe arhoswn ni, yr olygfa erchyll, y lleiad gydd. Mae dy wynt yn gyllell i'r asen, mae dy flas yn fy meddwl mor felys ar mêl. Dy gariad yn gyffyrddiad dwyfol. Rwy'n ei gyffwrdd â fy enaid, ac rwy'n torri. O'r adfail, daw llun i'r golwg, yn dyner a'i wynt fel ambergris. Llun hawdd yw ddihongli, y blynyddoedd o garchar a galltudiaeth. Yn fy nghalon wydde ti, mae llythrenau dy enw ynghyd o dan fynlliw coch. Dyma fi yn fy nghell, a breuddwydion ddaw a breuddwyd arall. Trallod aeth ymaith, I wneud lle I drallod drachefn. Ac rwy'n aros am fy net ag yfori, I ddod yfori yn hwyr. Diolch yn fawr iawn, Iwan. Dwi'n siŵr bod clywed gwaith Galal fel gwaith y beirdd eraill yn ein cyffwrdd ni. Rhai ohonyn nhw'n yn herio ni, eu hanes nhw yn ein hysgwyd ni, a rhwng bob dim gobeithio bod o'n wedi enyn ymateb gyda ni. Ond nes I nodi ar y dechrau y byswn ni yn cynnig cyfle I chi ymateb yn ymarferol I waith y beirdd hyn, a'r ffaith bod nhw wedi eu carcharu ar gam. Felly gael gyflwyno nesaf Sally Baker, sy'n aelod o Bwyllgor Gwaith Wales PEN Cymru, ac yn wir un o'r rhai ddaru sefydlu canolfan PEN yng Nghymru nôl yn 2014. A dyma Sally felly I sôn am be fedrwch chi wneud nesaf. Diolch Ifor. Gair byr am pen sgwennu. Heno mae beth Cymraeg yn dangos ei cefnogaeth I awduron dan glo drwy gyfieithu ei gwaith. Rydym yn gofalu bod eich lleisiau yn cael eu clywed gweith ymwriad y carchar. Ond, apeliaf ar bawb am heno I ddangos eich cefnogaeth I awduron mewn carchar drwy anfon negeseuon a llythyrau o gefnogaeth. Rhaid pwysleisio pam mor bwysig ac effeithiol yw'r weithred syml yma. Mae llythyrau a negeseuon yn rhoi gobaith a chefnogaeth moesol ac yn gadael I awduron wybod nad ydynt wedi ei anghofio.
Mae llywodraethau hefyd yn gweld nad ydynt yn anhoff, ac oherwydd hyn mae'n anoddach I awduron diflannu. Mae awduron mewn carchar wedi sôn ei bod yn cael ei trin yn well ar ôl derbyn cardiau o bob rhan o'r byd. Felly, elfennaf anodd, llythyr, cerdyn, neges, syml ond effeithiol. Mae gwybodaeth sut I wneud hyn ar gael ar safle Wales PEN Cymru ynghyd â chanllawiau ar gynnwys y llythyrau. Neu mae'n bosib anfon e-bost I fi, pensgwennu@gmail.com. Ein awduron dan sylw ar hyn o bryd yw Nedim Türfent a Galal el Behairy. Dangoswch eich cefnogaeth, newch wahaniaeth, sgwennwch. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Sally. Ac yn wir, mae'n illa I chi deimlo o be wn I am y bobl yma, neu be fedra I sgwennu. Wel, mae'r ffaith bod chi'n sgwennu hyd yn oed rhywbeth byr, hyd yn oed chydig o linella, mae hynny yn gallu helpu. Nid yn unig helpu nhw, bod nhw'n gwybod bod rhywun allan yn y byd mawr yn cofio amdanyn nhw, bod nhw heb fynd yn angof, bod nhw heb diflannu fel falle byddai llywodraethau yn dymuno iddyn nhw wneud. Ond mae hefyd yn dangos i'r awdurdodau hynny, awdurdodau y llywodraethau hynny, maen nhw'n monitro y pethau yma, maen nhw'n dallt bod hyn yn gwybod bod nhw dan y chwyddwydyr felly, ac mae'n gallu helpu y carcharorion trwy bod mae'r awdurdodau wedyn yn gwybod mae bobl eraill yn gwylio o'r tu allan. Felly mae'n rhywbeth bach, ond mae'n gallu fod yn rhywbeth hynod o effeithiol. Yn ystod flwyddyn ddiwethaf, wrth gwrs, da ni gyd I arfer bellach efo byw mewn cyfnod clo, fel da ni wedi dod I alw fo. Mae rai fi gyfadda pan soniwyd gyntaf fis Mawrth ddiwethaf am lockdown, o'n i'n gweld y gair ychydig yn ddichwaith o'r dramatig, term o garchardai America, wrth gwrs, ydy lockdown. Ond da ni'n dal yn rhydd I fynd o'r tŷ, yn rhydd I wneud ymarfer corff, yn rhydd I wneud negas bwyd. Caethiwed ysgafn mewn gwirionedd ydy hyn o'i gymharu hefo'r rheini sydd mewn carchar go iawn. Felly, gadewch I ni ddefnyddio ein rhyddid ni bydd eraill. Dwi'n gobeithio bod clywed rhywfaint o hanes y beirdd o gwmpas y byd sydd wedi cael ei carcharu ar gam, wedi'n goleuo ni, wedi'n herio ni, wedi'n ysgwyd ni falle, a gobeithio yn ein hysbrydoli ni I weithredu drwy lythyru a thrwy ymuno â PEN Cymru. Gai ddiolch felly bod nhw ddim yn mynd i'n clywed ni I Nedim Türfent, Ilhan Comak, Varavara Rao, Stella Nyanzi a Galal el Behairy, sydd wedi bod fel petai yn y carchar drosom ni yn sefyll dros yr hawliau rhyddid mynegiant ydyn ni yn medru cymryd yn ganiatawol. A gai ddiolch hefyd wrth gwrs i'n beirdd ni yma yng Nghymru sydd wedi ymdrechu I gyflwyno'u hanes nhw a cyflwyno cyfieithiadau o'i gwaith nhw, sef wrth gwrs Rhys Iorwerth, Bryn a gyda chymorth Stella Musker-Turner, Judith Musker-Turner a Iwan Rhys. Gai ddiolch hefyd I Sally Baker, hefyd I Manon James a Carrie Lakes am ei gwaith tu ôl i'r llenni sydd wedi gwneud y sesiwn hon yn bosib. Ond gai diolch yn olaf I chi am wrando. Nos dawch.